Si estás aquí es porque seguramente tengas bruxismo y estés buscando una manera de poder solucionar ese dolor tan característico de esta patología. Si no me conoces, yo soy Nacho Pontoriero, fisioterapeuta. Bienvenido a Fisioplan y en este vídeo vamos a hacer 7 ejercicios, vamos a verlos, para que puedas disminuir ese dolor y esos síntomas del bruxismo. Pero antes veamos ¿qué conocemos como bruxismo? Seguramente hayamos oído por ahí de que el bruxismo es esa contracción de los dientes, de las muelas, tanto de los dientes y muelas del maxilar, de la parte de arriba de nuestra boca, y la parte de abajo, la mandíbula, ¿no? Todos esos dientes y las muelas que normalmente tienden a desgastarse, es decir, a perder ese tamaño que tenían naturalmente y se van reduciendo, se van limando, porque esta patología, este bruxismo, va destruyendo esa parte de los dientes o de las muelas. Pero realmente eso es solo un síntoma, pero realmente esto viene causado por otra cosa, que es básicamente la causa principal es una contracción de nuestros músculos masticadores. Como su nombre indica, son los músculos que nos permiten masticar el alimento para trocearlo y poderlo tragar en trozos más pequeños. Eso está muy bien. Lo que pasa que cuando una persona tiene bruxismo, estos músculos, que son sobre todo el masetero, el pterigoideo, bueno, una serie de músculos, que no voy a entrar ahora en ello, están en constante contracción. Y no solo están en contracción cuando masticamos, sino a lo largo de nuestro día, de manera involuntaria, y eso lo que genera es otros síntomas que también van asociados, como por ejemplo dolor de cabeza, cefalea, alteración en el sueño, incluso dolor en la cara y en nuestra articulación de la mandíbula, que es esa que nos permite abrir la boca, cerrarla, lateralizarla y llevarla hacia adelante y hacia atrás. Y es una patología que realmente afecta a muchísima más gente de la que imagináis. Yo, por ejemplo, que soy de España, conozco a cuánta gente afecta el bruxismo y fliparíais porque afecta a un 70 y a un 80% de la población española. Y eso, que no todas estas personas van a un profesional sanitario, a un médico, a un fisioterapeuta, a poder tratarse, ¿no?, de esta patología, porque si no, incluso incrementaría este porcentaje. Y realmente, ¿cuál es la causa principal? Básicamente el estrés. En nuestro día a día tenemos mucho estrés y eso hace que de manera involuntaria, es decir, que nosotros no lo hacemos queriendo, estamos contrayendo esa musculatura, estamos en constante tensión y eso es lo que hace una hipertrofia, es decir, que estos músculos se hagan cada vez más fuertes, más grandes, y lo que hacen es tener más fuerza para que haya un contacto cada vez más directo entre nuestras muelas, sobre todo, y que haya ese desgaste de las muelas y desgaste de nuestros incisivos. Así que, dicho esta pequeña pero necesaria introducción, vamos a ver 7 ejercicios. Vamos a empezar con los primeros 3, que son ejercicios como tal de fortalecimiento, y después vamos a ver 4 estiramientos que nos van a servir para relajar esa musculatura. Por lo tanto, vamos a por el primer ejercicio, y va a consistir en que vamos a hacer una apertura de nuestra boca, pero no vamos a abrirla de manera activa, es decir, no la vamos a abrir con la fuerza de nuestros músculos, sino que nos vamos a ayudar con nuestros dedos de las dos manos. ¿Y cómo la vamos a hacer esta presa? ¿Cómo vamos a intentar de abrirlo? Pues vamos a poner nuestros pulgares más o menos en la parte de arriba, en nuestro maxilar, en la parte de los dientes, aquí a nivel de ¿cómo se llama? De nuestros colmillos y de la primera muela. Por lo tanto, ponemos ambos pulgares en esta altura y ahora hacemos que nuestro índice no participe en lo que es esta presa y que el resto de dedos, sobre todo
el corazón, que es este de aquí, el tercer dedo, lo coloquemos abajo junto con los otros restantes, que son estos dos. Por lo tanto tenemos 3 aquí abajo, en total 6 con las dos manos, y después tenemos el índice que no hace nada y el pulgar arriba, de tal manera que hagamos esta apertura de la boca haciendo fuerza con los dedos de abajo. De esta manera, no sé si lo veis, espero que sí. Y una vez ya hemos dominado esta técnica, esta apertura, lo que vamos a hacer es que cuando estamos en la máxima apertura de la boca, ayudándonos con nuestros dedos, vamos a hacer una contracción de estos músculos masticadores, pero vamos a hacer la contracción generando una resistencia. La resistencia van a hacer nuestros dedos. Entonces, cuando estamos en la apertura, vamos a hacer fuerza para cerrar la boca, pero nuestros dedos nos lo van a impedir. Y vamos a aguantar 5 segundos en esta posición, descansamos y lo haríamos 5 veces, ¿de acuerdo? Por lo tanto, ponemos la oreja aquí, pulgar no hace nada, el resto de los dedos abajo, y aguantamos y hacemos la contracción. Y 5. ¿Lo habéis entendido? Perfecto. Yo no puedo hablar mientras hago el ejercicio, como podréis observar. Vamos a hacer ahora otra vez más. Muy bien, mantenemos bien esa apertura de la boca y como habéis visto es un ejercicio isométrico en el que no hay movimiento, pero sí que hay contracción de estos músculos. Vamos a hacer 3 más. Cinco, muy bien, llevamos 3. Volvemos. Muy bien, aguantamos esos 5 segundos. Vamos ahora a por la última repetición de este primer ejercicio. Colocamos los pulgares arriba, el resto de dedos abajo, el índice queda libre. Abrimos y y 5. Muy bien, esta contracción no debe ser muy fuerte, es decir, la suficiente como para poder activar esta musculatura, pero sin hacernos daño. Muy bien, vamos ahora al siguiente ejercicio, vamos al segundo, y ahora va a consistir en hacer una lateralización, que es otro de los movimientos que tiene nuestra mandíbula, que es este, ¿de acuerdo? Pero lo vamos a hacer poniendo una mano aquí a nivel de la mandíbula, así como la tengo, agarro bien la mandíbula y voy a poner una mano en mi cabeza para fijarla, y desde aquí, ayudándome con la mano que está en la mandíbula, voy a llevarla hacia un costado. De esta manera voy a llevar la mandíbula hacia un costado, y una vez ya la haya llevado hacia un costado, lo que voy a hacer es una resistencia hacia adentro, o sea, es decir, hacia el medio, con mi pulgar. Voy a impedir que mi mandíbula, una vez esté así, de lado, vuelva al medio. Y de aquí lo mismo, aguantamos 5 segundos, es un ejercicio también isométrico, aguantamos 5 segundos, descansamos y lo hacemos 5 repeticiones, como el ejercicio anterior. Y lo haríamos primero en un lado, en un lateral, y después en el otro. Vamos a hacerlo primero hacia un lateral. Hacemos fuerza llevando la mandíbula hacia el lateral y generamos esa resistencia. Queremos llevar la mandíbula hacia el medio, pero nuestro dedo pulgar sobre todo no nos deja llevarla hacia el medio. Y 5, muy bien. Vamos a hacer otra repetición. Llevamos hacia el lateral la mandíbula.
y 5. Sobre todo tenéis que notar la contracción en esta parte de aquí de la mandíbula. Vamos a hacer otra, lateralizamos y contraemos. Y 5. Perfecto. Se me ha olvidado deciros que con tal de poder garantizar que estamos haciendo el ejercicio correctamente, nos podemos poner un espejo enfrente a nosotros para ver que estamos haciendo bien el ejercicio y el movimiento. Vamos a hacer dos más, lateralizamos y 1 y 5. Perfecto, vamos a hacer la última de este lado, después vamos a hacer para el otro. Mano aquí, a nivel de la cabeza para fijarla y llevamos la mandíbula hacia el lateral. 1, 2 y 5. Perfecto, descansamos. Podemos hacer estos movimientos para relajar un poco la musculatura. Y ahora vamos hacia el otro lado. ¿Y cómo lo vamos a hacer? Ahora vamos a hacer un cambio de presas. Vamos a poner ahora esta mano aquí y la otra que estaba antes aquí arriba pasa a la mandíbula llevándola hacia el otro costado. ¿De acuerdo? Vamos allá. Practicamos primero el movimiento que va a ser este, pero lo va a hacer nuestra mano. Y como antes vamos a resistir a nuestra mandíbula para que no pueda venir hacia el medio con nuestro dedo pulgar. Vamos hacia el lateral. Y 5. Es una contracción sutil, como he dicho antes, no debe ser muy fuerte que nos duela el movimiento, ¿de acuerdo? Vamos allá, vamos a hacer la segunda, lateralizamos. Y 5, perfecto. Vamos a hacer 3 más, lateralizamos, ponemos la presa aquí y muy bien. Vamos a hacer 2 más, presa arriba, lateralizamos. Muy bien, vamos a hacer la última, queda una. Y 5. Perfecto. Vamos a hacer ahora un último ejercicio de contracción en el que vamos a poner nuestra lengua aquí arriba en el paladar, pero justo detrás de nuestros dientes, aquí arriba, ¿sí? Y una vez la hemos colocado aquí, tenemos que mantenerla todo el rato en esta posición. Vamos a abrir nuestra boca, no a una máxima apertura, sino a una posición media. Y desde aquí lo que voy a poner es mi puño en la barbilla. Y lo que voy a hacer es impedir que mi puño suba en dirección al techo, haciendo fuerza evidentemente con la musculatura de nuestra mandíbula. Por lo tanto, hacemos esta puesta de nuestra lengua aquí arriba en el paladar, justo donde empiezan los dientes. Abrimos un poquito la boca, puño aquí a nivel del mentón y apretamos 5 segundos con nuestro puño hacia arriba. Aguantamos esos 5 segundos y hacemos estas 5 repeticiones otra vez.
Vamos a por la segunda. Perfecto, llevamos 2. Muy bien, llevamos 3. Muy bien, 4. Vamos a por la última. Y 5. Muy bien. Vamos a hacer ahora los estiramientos. Relajamos un poquito la mandíbula. Podemos hacer estos movimientos circulares a lo largo de lo que es la mandíbula, la musculatura implicada. Y ahora vamos a empezar con el primer estiramiento, en el que, como son músculos que cierran la boca, vamos a hacer el movimiento contrario, con tal de relajarlos y de estirarlos. ¿Y cómo vamos a hacer el primer estiramiento? Vamos a colocar nuestras manos así como en forma de garra y vamos a coger nuestra parte de abajo de la mandíbula, de nuestros dientes. Y de esta manera vamos a abrir la boca y vamos a aguantar 10 segundos constantes, es decir, no vamos a cerrar la boca, sino que ahora vamos a mantenernos, pero no va a hacer fuerza nuestra boca, sino que la van a hacer nuestros dedos, los dedos de nuestra mano. Por lo tanto, abrimos, hacemos fuerza con los dedos y aguantamos 10 segundos. Y poco a poco cerramos la boca, descansamos unos 5 segundos y vamos a hacer estos 10 segundos 2 veces. Volvemos, presa en garra, con nuestros dedos los flexionamos, los colocamos en nuestros dientes, nuestras muelas, abrimos y son nuestros dientes los que tiran para abajo la boca. Y 10. Vale, vamos a hacer ahora una más. Y ya. Y 10, perfecto. Vamos a hacer ahora otro estiramiento. Vamos a colocar nuestra lengua en posición de reposo, que es esta posición de poner la lengua justo por detrás de nuestros dientes, justo aquí, donde empiezan, y vamos a no mantener un contacto dentario. Por lo tanto, dejamos un ligero espacio, de tal manera que no haya contacto con los dientes de arriba y los de abajo, ¿de acuerdo? Así, una posición muy neutra. Y lo que vamos a hacer ahora es otro de los movimientos que hace nuestra mandíbula, que es la protrusión. Este movimiento de llevar la mandíbula hacia adelante. Me voy a poner de lado para que me podáis ver mejor. Y hace este movimiento. Ponemos lo que es la lengua aquí arriba, bajamos un poquito los dientes, pero que no haya contacto entre ellos, y llevamos la mandíbula hacia adelante. Este sería el ejercicio. Vamos a aguantar 10 segundos en esa protrusión. ¿De acuerdo? Aguantamos el estiramiento 10 segundos, lengua arriba en el paladar, no contacto dentario, y llevamos la mandíbula hacia adelante.
y relajamos. Vamos a hacer 2 más de 10. Lengua justo al principio de nuestros dientes, por la parte de atrás. No contacto dentario y llevamos la protusión. Perfecto. Vamos a hacer otra más, vamos a hacer la última. Y 10. Vale, vamos a hacer ahora otro estiramiento en el que ahora vamos a llevar nuestra lengua otra vez arriba del todo del paladar, y lo que vamos a hacer son aperturas y cierres de nuestra boca, de esta manera. No hace falta que vayamos hacia nuestra máxima apertura de tal manera que estemos incómodos, pero que sí que haya una apertura considerable de nuestra boca. Vamos a hacer 10. Vamos a abrir y cerrar la boca 10 veces sin perder esa presa, ¿no?, que va a hacer nuestra lengua en la parte de arriba del paladar, y vamos allá. Perfecto. Ahora vamos a hacer ya el último estiramiento de todos, en el que vamos a necesitar un boli. No sé si lo veis, un bolígrafo. Realmente lo mejor que sería un bastoncillo, bueno, un bastoncillo no, un pedazo de algodón que se usa sobre todo en los centros de odontología. Pero como yo no tengo, lo voy a hacer con un boli, seguramente vosotros tampoco tengáis. Y lo que vamos a hacer es colocar el boli justo en medio de nuestros dientes, en la parte de delante, y lo que vamos a hacer es lateralización, ese movimiento que hemos hecho antes de llevar la mandíbula hacia un costado, pero ahora lo vamos a hacer manteniendo esta semi apertura de nuestra boca. Y lo que vamos a hacer es llevar la mandíbula hacia un costado. Yo recomiendo hacerla justo enfrente de un espejo para poder controlar bien el movimiento, y vamos a ir rodando ese bolígrafo hacia la lateralización de la mandíbula. Aguantamos en esta posición 10 segundos hacia un costado y lo vamos a hacer, vamos a aguantar 3 segundos y lo vamos a hacer 5 veces en cada lado. ¿De acuerdo? Vamos allá. Llevamos así un costado. Podemos poner también nuestra mano de tal manera que no se vaya nuestro boli. Y llevamos la mandíbula hacia un costado. Y aguantamos aquí 5 segundos. Y ahora hacia el otro lado. Muy bien. Vamos a hacer 2 más. Y tenéis que notar aquí en la parte contraria un estiramiento. Vamos a hacerla hacia el otro lado.
Vamos a hacer la última de cada lado, una para allá y otra para allá, aguantando 5 segundos. Y vamos hacia el otro lado. Muy bien, es importante que cuando apretemos el bolígrafo no lo hagamos de una manera muy brusca, es decir, hagamos mucha fuerza. Simplemente lo que tenemos que hacer es mantener esta apertura pequeña de la boca sin que se caiga el bolígrafo, por lo tanto es sujetarlo. Y el propio bolígrafo va a ir rodando. En este caso este no es el mejor y por eso he tenido problemas, ¿no? Pero esta básicamente sería la idea de este estiramiento. Hasta aquí ha llegado este estiramiento, han llegado estos ejercicios, espero que os hayan ayudado. Y ahora veamos un poquito lo que es cuántas veces deberíamos hacer estos ejercicios. Lo ideal sería que lo hagamos unas 3 o 4 veces por semana, dejando un día de descanso. Ese día lo podemos utilizar para hacer unos pequeños masajes que nos ayuden a relajar esa musculatura. Que si queréis que haga un vídeo sobre cómo hacer un masaje correctamente en toda la zona de la mandíbula para relajar esa musculatura, dejádmelo aquí abajo en comentarios con el mensaje masaje. Y ¿qué más? Si sentís dolor al hacer alguno o varios de estos ejercicios, pasamos al siguiente y vemos si realmente podemos tolerar ese dolor o si, por ejemplo, tenemos una restricción, es decir, que no podemos abrir la boca al máximo, no pasa nada. Vamos hasta donde nuestra apertura nos lo permite, siempre y cuando no haya dolor. Así que ahora ya para terminar lo que me gustaría decir es las recomendaciones generales, ¿no?, que se utilizan en las personas que tienen bruxismo. Una de las principales recomendaciones es hacer deporte con tal de poder canalizar ese estrés y de esta manera lo que vamos a conseguir es que esta musculatura poco a poco